Amu. Ri khou u livhuwa na u tama u ṱanganedza vhathu vhoṱhe kha tshipiḓa itshi tsha vhuvhili. We okay. Can we get a song please? Thome ri fixe something. We are handing over this second part of our service to our mom, Pastor Chikororo. She will be opening with a word of prayer. Thereafter, she will proceed with the conducting of the burial. We are humbly requesting that we maintain order at the back. Vha ri nga afho murahu ri khou humbela u thusiwa uri vha ambe navho uri mushumo u tshimbile zwavhuḓi nga ngeno. Vhafunzi kha vha rabele, vha tshi fhedza u rabela ri wane luimbo ri thome ri dzudzanye ya vhana. Kha ri livhuwe dzinani ḽa Kristo Yesu wa Nazaretha, khotsi wa tshilidzi, Mudzimu wa lufu. Murena Mudzimu wanga we, ro humbela ri kha ḓi bva hayani uri ri tshimbile zwone. Na zwino ro swika khefha zwirabani, Murena Mudzimu wanga. Yehova wanga, ri kha ḓi tea u rangiwa nga vhone phanḓa, vha kha ḓi tea u ri pfa nḓivho na vhuṱali. Tshilidzi tshavho tshi kha ḓi tea u vha na riṋe, ra shuma zwa tshimbila nga ngona. Nga dzina ḽa Kristo Yesu wa Nazaretha, vhone vha ḓo ri farisa vha dovha vha farisa muthu muṅwe na muṅwe ane a khou ḓo vha na tshipiḓa fhethu hafha. Nga Kristo Murena washu, nṋe ndi a vha livhuha. Amen and amen. Tshifhambano, tshifhambano tsha vhuḓi, tshifhambano tsha vhuḓi. Tshifhambano, tshifhambano tsha vhuḓi. Vhuya vhuwe tshiu, Vhuyo vhuwe, vhuyo vhuwe. tshavhuḓi. Haleluya. Amen. Arali ra nga fhumula roṱhe ra pfana ra ita mushumo muthihi zwi ḓo ita uri ri ṱavhanyedze ri fhedze ri si tsha niwa nga mvula. Haleluya. Nṋe ndi khou tou ḓa u amba ipfi ḽa u tou ri ri kone u ḓivha uri hafhanoni hu pfi ndi vhuyo ha vhathu vhoṱhe na nṋe ndo no khou amba ndi ḓo ṱuwa nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha nda ṱuwa nga yeneyi nḓila. Haleluya. Zwino ndi khou ṱoḓa uri ri wane mafhungo ashu kha bugu ya Yobo 7 ri sa vhuyi ra lenga ra dzhena tshifhinga. Yobo 7 ri khou vhala ndimana ṱhukhu ya 6 up to 8. Uri a tshi amba a ri, Maḓuvha anga a leluwa vhunga thendele, o fhira a sathu wana zwe a fulufhela. U si hangwe vhutshilo hanga vhunga vhutsi, maṱo anga ha nga dovhi a vhona zwivhuya. Ndi vhonani o no khou amba a tshi ri, Iṱo ḽa ane a mmbona zwino a ḽi tsha ḓo dovha ḽa mmbona, u ḓo ri u mmbone ndi siho. Muimbi a tshi imba uri ndi ngana pulane dzi re mavhiḓani dzo ḓala nga maanḓa, ende na onoyu we ra ḓela ene o vha a na pulane nnzhi, o vha a na zwithu zwinzhi zwe a vha tshi nga zwi bveledzisa, a dovha a bveledzisela na vhadzulapo vha ḽeneḽi shango. Mara pulane dzoṱhe dze a vha o dzi pulana ha ngo tsha kona u dzi swikelela. Na vhone vha khou pulana mara vha zwi ḓivhe uri arali vha sa ita zwo ambiwaho kha bugu ya Vharoma nga vhafunzi Vho Muroka a hu na hune ra khou ya hone. Dzinani ḽa Yesu wa Nazaretha ndi nga ri ndi tshi zwi amba nda ri hu pfi maḓuvha a leluwa vhunga thendele o fhira a sathu wana zwe a fulufhela. Vhonani. Wa u tshi nga ri kha vhatsitsi vha vhulalo wa ri kha vha vhutsitse vhulalo kha vhutse dzinani ḽa Yesu. Kwaera i ḓo vha i khou ri imbela vhulalo vhu tshi khou tsa. Tshimomo, tshimomo, mo, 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 mo. Tshimomo, mo, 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 mo. Tshimomo, tshimomo, mo, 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 mo. Tshimomo, mo, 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 mo. thoma ro tshi tshimbidza zwa zwino ri ḓo vha ri tshi khou pfukhela kha tshipiḓa tshivhili tshine tsha vha tsha vhuvhili tshine tsha vha tsha tombo ri ḓo humbela vhathu vha tevhelaho nasi na tumelo vha ḓe vha sendele vha ḓe vha imele hafhaḽani ri tshi khou amba ngo rali kha vhe vha khou sendela nasi na tumelo vha ḓo thusana na vhafunzi khotibula ri ḓo sala ri tshi fhedzisa tshipiḓa tsha u fukedza nga murahu ri tshi khou sedza mutsho uri ṱavhanye ri vhofholole vhathu vhafunzi tshipiḓa ndi tshavho Haleluya. Amen. Mafhungo ha khou vhuya a tou dina mafhungo ndi kha Genesi 35 ndimana ṱhukhu ya 19 na 20. U pfi Rahele a fa a vhulungwa henefho nḓilani ya u ya Efurata hune zwino ha pfi Betlehema. Yakobo a mbo imisa tombo ḽa vha tshiga kha tshalo tshawe. Ndi tshenetsho tshiga na zwino tsha kha tsha kha ḓi vha hone kha tshalo tsha Rahele. Na riṋe-vho ri khou vhea tombo heḽi ḽo tou vhewa nga vhakhorombi ḽi tshiga. A hu tou vha vhona zwiṅwe lini. Ndi u ṱoḓa u ḓivha uri ro vhuya ra vha na ṅwana washu, khaladzi ashu, mukomana, muḓuhulu, ri na hune ra ḓivha uri ro mu ladza hone. Tombo ndi tshiga tshine tshi a ṱoḓa uri musi na ṅwana wawe o kha ḓi vha muṱuku khou ḽa, a tshi aluwa u ḓo ṱoḓa u ḓivha uri khotsi anga vho eḓedzwa gai. Zwi amba uri zwi ḓo vha simple uri vha ṱavhanye vha zwi wane. Ngo ralo nda ḓo humbela vhavhili vho ambiwaho vha tibule. Ri a ṱuwa riṋe ri ya hayani Jerusalema ḽiswa. Ri a ṱuwa riṋe ri ya hayani Jerusalema ḽiswa. Ri ya hayani Jerusalema, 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 ri ya hayani Jerusalema. A lu ḓe luṅwe luimbo lwo khwaṱhaho vhukuma. Vha ra lu ḓe luimbo ri ṱanganelane roṱhe na na tshitshavha ri imbelele. Jehova nga are ndiwe ngava Ri ḓo humbela ro funa ramano a ri vhalela zwo ṅwaliwaho kha tombo. In loving memory of Khorombi Vhonani, a fhira fhano shangoni nga 2024 nga ṅwedzi wa vhu-9 nga dzi 14. O vhulungwa nga 2024 nga ṅwedzi wa vhu-9 nga 21. A man of great tenacity, a man of strength, visionary whose legacy lives forever. Your laughter and smile will forever remain in our hearts. Rest in peace, KV General, from wife, son, parents, and siblings. Psalms 23. Ro livhuwa. Musi khwairi i tshi ḓo vha i khou isa phanḓa na u imbelela, ri ḓo humbela Roli, Huli, Cyril na Carolo vha ḓe vha ḓo vha vha khou vhea maluvha. Kha ri wane luimbo vhathu vhe ra vha humbela vha ḓe vha vhee maluvha. Ro livhuwa. Kha tshifhinga hetshino ri ḓo humbela vha society ya Makhadzi muimeleli a vha na maipfi. U livhuwa zwi a konḓa u ḓiwana wo tou nangiwa vhukati ha mimotshara mingafha uri u ḓe u kone u ḓiwana u tshi thusa kha muṱa wa khorombi. Ri khou pfa ro ṱhonifhea zwihulu riṋe vha Makhadzi ri tshi dovha ri tshi ri kha vha khorombi a ri na zwe ra fara nga tshanḓa. Ane a nga vha tika ndi Murena. Ri vha sia na maipfi avhuḓi a uri hezwi zwo itea hafha muṱani wa khorombi a vho ngo tou seṅwa, a hu na zwe vha tshinya. Muthu a si wo dzula tshoṱhe, muthu u a tshila a ṱuwa. Ndi promotion yo bva kha heḽi shango u ya kha vhutshilo vhuṅwe. Zwino a ri tende vhathu vha hashu uri a zwi thomi nga riṋe, zwi tou vha uri huṅwe zwi a ri thusa khwine uri ri kone u ṱalukanya na u ḓivha zwiṅwe. A ri tende zwoṱhe zwo itiwa zwo itiwa nga Mudzimu. Riṋe vha Makhadzi hezwi vha tshi vhona ri tshi ita zwithu zwo raliho, a thi tu kholwa ri tshi ri ro no tshimbila shangoni ra ita zwo vhifha, na riṋe vha khou ḓi ri vhona zwo ri vhathu vha khwine, ri ita zwithu zwo tou raliho. Zwino a vha ri sendele tsini, ri na society ya 100 rannda u sumbedza uri khou ṱanganedza muthu muṅwe na muṅwe from down, ra dovha ra vha na ya 150 ine hezwi vho no i dzhoina vha vha vho no vha khonani na riṋe. Vha kona u ḓa vha ambedzana na riṋe musi wa zwiwo ngori tshiwo hetshi tshiwo tsho raliho tshi tou nga munyanya. Munyanya u dzhia tshifhinga tshilapfu nga maanḓa u tshi khou lugiseliwa. Hetshi tshiwo tshi vha munyanya wa vhege. Zwi amba zwo ri arali vha wana vha songo dzudzanya vha songo vhofha zwavhuḓi mabannda, vha ya itisa vhaṅwe vhathu shiashia, vha ya dzhenisa vhaṅwe vhathu milanduni. Mara arali vha sendela tsini na makhadzi, vha ḓo wana zwoṱhe zwi tshi leluwa. A vha ri zwinzhi nda si zwi ambe. Vha ḓa hafhaḽani masoleni, vha ḓo ri vhona, ri tou vhonana na emblem. Zwezwiḽa zwifhaṱo zwi no nga moḽo hanefhaḽani, ndi fhethu ha vhoriṋe, vha ri sendele. Ndaa. Muthombela. Ri khou livhuwa vha makhadzi. Ri khou ḓa kha tshipiḓa tshine ri ḓo wana mazwiwa nga musanda vha fhano mavuni e ra ima khao. A ri luvhe. Eh, thavha i nga i tsiremuwi mvula yone ri tshi ḓo vha ri tshi khou ya phanḓa ri ḓo humbela luimbo ra vha ri tshi khou humbela vho Robert Khorombi vha ḓo vha vha tshi khou ḓa ngeno phanḓa u ḓo ri fha dzinḓivhadzo na maipfi a dzindivhuwo. Khwairi i khou humbela luimbo. Vhathu vhoṱhe kha vha pfe vho livhuwiwa. Why ndi khou ri kha vha pfe vho livhuwiwa? A zwi ngo leluwa kha mutsho wo tou raliho vha takutshedza. Riṋe vha khorombi ri khou zwi amba zwi khou tou bva dzimbilu vhudzivhani ha dzimbilu dza vho riṋe uri arali vhone vho vha vha siho ro vha ri tshi ḓo tou zwi itisa hani. A ḓo sokou kuvhangana hafha mukomana o fara murathu, murathu o fara mukomana, makhadzi nga ngei ri sa ḓivhi zwa uri ri ḓo zwi itisa hani mara nga u vha hone havho vho sumbedza uri vha a ri funa vha na ndavha na riṋe. Zwino kha vha to zwi tenda tshoṱhe tshoṱhe uri ro vha livhuwa thi zwo ndi to itisa kana ndi to gwadama mara muthu wa munna ha gwadami nda khou humbula u to gwadama u to gwadama then ndo swika kha tshiḽa tshipiḓa tsha kana ndi tshilelo kana ndi tshinwelo habe tshanga ndi mini ndi tshimini o ndi tshinwelo tshanga ndi tshinwelo ngori ndi tshihulwane um a si tshilelo ngori a tshi ngo itwa nga zwiḽiwa um tshi khou vha tshinwelo ngori tsho itiwa nga nga zwinwiwa zwi amba uri ndi ndi zwithu zwo tonga vho maḓi zwezwi then for the sake ya havha vhaṅwe vho no khou vhona na zwilelo um ri tshi swika hangei hayani kha heḽi dende heḽi dende ḽihulwane heḽi ḽa a ri to dende ḽa ḽa phanḓa ri khou bva ngeno ndi ḽa vhuvhili hafhaḽa ri ḓo swika ra wana Vhathu vha muṱa, vhashumisani, miṱa ndi khou amba miṱa yoṱhe heiḽa mivhili thi ri hafha ri na miṱa nga mivhili miṱa yashu yeneiḽa nga mivhili vhashumisani vha kereke ya Z_C_C vha Thohoyandou God is love choir ndi khou nyaga u hafhaḽa kha kha iḽia dennde ḽa phanḓa then hezwi ri tshi khou bva hafhaḽa. Ri tshi khou gwela muṱani hu na dzi saving points nnzhi nnzhi hafhaḽa fhethu dza sa vha mbili dzi vha tharu dzi vha dzi nnzhi musi a si nnzhi dza vha mbili zwi amba uri ndi ndi nnzhi then riṋe vhaṅwe ri ḓo ri ḓo ḓi thusa hanefhaḽa ndi tou vha ndi sa ḓivhi uri vhathu vha fhano mashawana vha nga vha ngei hune nṋe nda dzula hone na vha hangei hune nṋe nda dzula hone um goloi ya u thoma tshi tori tshivhanga hafhaḽa vha vho to fola ḽaini ya u thoma ndi khou amba riṋe ri sathu swika riṋe ri tshi sala ri tshi swika hangei vha vha khou fola ya vhuvhili ndi khou tenda uri fhano mashawane a zwiho hezwo zwithu na zwori arali ra wana muthu o no vhaho phanḓa hangei a si ma, a si wa mashawana u ḓo vha tou siwa nga vha bola hoyo u ḓo vha siwa nga vha bola vhathu vha fhano mashawana vha ḓi vha ḓi puta zwiḽiwani ngauri bivhili i ri i tshi zwi amba i ri ni ḓi ni ḓi pute zwiḽiwani hone iḽa iṅwe yo fhedzisela ya dovha ya ri a ri na nḓala a ḽe hayani zwino a thi khou nyaga vhe ni tshi ḽa hayani ndi khou nyaga ni tshi ḽa ha khorommbi ndi khou livhuwa eh ro ro livhuwa vhathu vha hashu eh mashudu mavhi thavha ri ngo vha nayo na na vharangaphanḓa vha shango a ri ngo kona u vha navho mara ri ṱoḓa uri ri ambe nga tshivenḓa ri pfane zwavhuḓi kha vhathu vha fhano hayani ri na vhaeni ri na vhaeni ri khou pfana zwino kha ri ite uri dzina ḽa khorombi ḽi ṱambe vhaeni a vha koni u bva kule kule vha ṱuwa vha songo ṱamba na zwanḓa ngori riṋe vha shango ro ya hafho he a pfi huye vhaeni zwino vha songo ri farisa shiashia ḽo ḓa ra vha bvisa hafho hune vha ḓo vha vho ya hone ri tshi zwi ḓivha zwori a vha deserve u vha vha hafho kha ri ye haningei he a pfi vha shango vha ye hone Friends and colleagues, we are going back to the main tent where we held our service. That is where we are going to be catered for. Musi ri tshi fhedza hafha, vha muṱa na mashaka vha tsini vha ḓo thoma vha ri sali riṋe vhaṅwe roṱhe ri tshi khou ṱuwa ri tshi khou ya hayani ri tshi khou ya hanefho he ra pfhi ri ye hone. Vhafunzi ri khou livhuwa kha vha ri itele thabelo na tshilidzi musi ri tshi khou ya hayani. A ri livhuwe. Khotsi wa tshilidzi, ri khou dovha u ḓa hafhu miledzoni yavho, Murena Mudzimu wanga, ri tshi ri, Khotsi, vho ri ri dzulele u vha livhuwa tshifhinga tshoṱhe, na zwino ri khou vha livhuwa. Khezwi ro shuma ro fhedza, Murena Mudzimu wanga, vha no ḓo sala vha tshi fhedzisa, Yehova wanga, nṋe ndi ri kha vha sale navho. Mudzimu wanga we, u vhe mulalo, vha shume nga nḓila ine vhone Murena Mudzimu wanga vha ḓo vha vho vha laedza ngayo. Yehova wanga wee, ri kha ḓi ṱuwa, ri kha ḓi ya hayani. Murena Mudzimu wanga, hu na zwo dzudzanyiwaho. Yehova wanga wee, a zwi vhe zwiḽiwa zwi no fusha ṋama ya muvhili. Murena Mudzimu wanga, nṋe ndi khou tenda uri ri tshi fhedza fhaḽa fhethu, ri khou tea u ṱuwa nga zwiendisi zwo fhambananaho. Ri khou ya mashangoni o fhambananaho. Malofha a Yesu Kristo a vhe one a langaho bada iṅwe na iṅwe. Mudzimu wanga, vhone vha dzhie ndango. Hu vhe vhone vho no khou tsireledza, vha bve fhano vha swike miṱani yavho nga fhasi ha ndango yavho. Murena Mudzimu wanga, nṋe ndi tenda uri tshilidzi tsha Murena washu Yesu Kristo, lufuno lwa Mudzimu Khotsi, na vhukonani ya Muya Mukhethwa zwi ḓo vha na riṋe roṱhe, zwino na lini na lini, nga Kristo Yesu. Amen and amen.